Ua nkauj ua nraug zoo zoo es nws xav hais tias ntshe wb yuav sib tau los koom ua ib lub neej. Nws xav tsis txog hais tias hnub no es koj niam mus koj, kuv niam mus kuv lawm. Zaum no wb sib ncaim lawm ces ntshe yuav tag ib sim neej yuav tsis tau sib ntsib lawm os nraug Hmoob. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus, ntawm no kuv yog Kua Muag Hlub. Hnub no kuv yuav los hais ib zaj neej neeg. Zaj neej neeg ntawm no muaj lub npe hais tias Naib thiab Aib Twm rooj tshoob tsis muaj tiag. Txawm zoo li cas los peb sib koom mloog seb nws ho yuav txaus tu siab npaum li cas nawb. Qhov kuv muab zaj neej neeg lub npe tis hu li no los yeej vim yog kuv xav kom koj paub. Kuv vam hais tias yuav muaj ib hnub twg koj los tshawb txog es los mloog tau. Thaum koj hnov lub npe no ces koj yuav paub hais tias yog leej twg lawm os. Yog kawg kuv hais koj, kuv tsis xav hais koj lub npe vim kuv tsis xav kom koj lub neej puas ntsoog. Qhov kuv muab wb zaj neej neeg coj los hais hnub no, vim kuv ntshai rub rwg hais tias tsam muaj ib hnub twg es kuv laus laus lawm, es tsam kuv ho yuav hnov qab koj. Yog li ntawd kuv thiaj li txiav txim siab muab wb zaj neej neeg coj los hais. Kuv vam hais tias thaum koj hnov lawm koj yuav tsis tu siab rau kuv. Khub nkauj nraug ntawm no, nkawd tau pib nkawd txoj kev hlub thaum xyoo 2017. Nkawd txoj kev hlub ces muaj zoo li ntawm no. Lub sij hawm ntawd nyob rau thaj tsam li yog lub 9 hlis 10 hli uas tib neeg tab tom pib kawm ntawv ntawd. Tus hluas nkauj nyob rau lub xeev Huas Phas nyob rau lub zos Nas Kaib, nws lub npe hu ua Naib. Ho tus hluas nraug los kuj nyob rau lub xeev Huas Phas nyob rau lub zos Paj Cav, nws lub npe hu ua Aib Twm. Khub hluas nkauj thiab hluas nraug ntawm no ib txwm kuj tsis tau sib paub thiab kuj tsis tau sib pom dua. Hnub ntawd yog ib hnub uas tshav ntuj nrig. Lub sij hawm ntawd yog lub sij hawm thaum li 5 moos, thaum uas neeg twb kawm ntawv lawv los tsev lawm. Nyob li ntawm Naib ces Naib kuj ua hmo noj nyob rau nram Naib lawv lub tsev ua mov. Ho nyob li ntawm Aib Twm thiab nrog rau Aib Twm ib txhia phooj ywg, ces thaum uas lawv mus kawm ntawv tag lawv los so ntawd, ces lawv kuj tawm tuaj ua si, kuj tuaj nrog Naib cov niam hluas lawv tso dag tso luag ua si thiab. Thaum uas Naib ua zaub ua mov tiav tag tso rau nram tsev mov lawm ces Naib ho los rau pem tsev loj pem no. Thaum Naib los txog pem no, Naib kuj pom Aib Twm thiab nrog rau Aib Twm ib tug phooj ywg. Aib Twm ces tsis hais lus li, Aib Twm kuj zaum luag ntxhi mloog lawv hais lus xwb. Ho Aib Twm tus phooj ywg ntawd ces kuj nrog Naib cov niam hluas cov lam lawv kuj tso dag tso luag ua si. Thaum Naib pom dheev Aib Twm, Naib lub siab yeej nyiam Aib Twm lawm. Lub siab ces nws xav hais tias, ab, cas tus tub hluas ntawd zoo nraug ua luaj, kheev lam nws lam nyiam kuv mas ntshe yuav cas zoo siab li lauj. Naib kuj tsis hais lus rau tus hluas nraug ntawd thiab tus hluas nraug ntawd los kuj tsis hais lus rau Naib, tab sis Naib kuj nyiag nyiam tus hluas nraug ntawd lawm. Dhau los ntawd Aib Twm ib tug phooj ywg nkawd kuj tuaj, tej zaum lawv kuj tuaj mus tham hluas nkauj los kuj tsis paub, kuj ntsib nkawd ntawm ib tog kev. Zaum no Aib Twm txawm hais lus rau Naib hais tias, nej mus dab tsi os? Naib txawm teb rau Aib Twm hais tias, peb pais ua xis li paj na. No ces nws txawm tias, o, yog li ntawd no wb nrog nej pais thiab puas tau? Ces Naib txawm tias, neb puas txawj ua mas? No ces Aib Twm txawm tias, txawj hos, wb nrog nej pais thiab wb kuj txawj ua thiab hos. Naib txawm nqa ib lub kaus, ces Aib Twm txawm hais tias, muab koj lub kaus kuv saib seb. Nws txawm tuav kiag Naib lub kaus, nws txawm muab lub kaus ntawd tsaj tsaj tsaj, tuav tsaj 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 ces Naib hauv Naib lub siab nim xav tias, peb twb tsis txhua lawm ces yog hais tias koj kam no, koj kuj mus nrog peb. No ces Aib Twm txawm tias, tab sis kuv tsis txawj as. Naib txawm hais tias, tsis txawj los pes txog kuv mam li qhia koj mas, nyob yooj yim xwb os. No ces txawm coj Aib Twm thiab Aib Twm tus phooj ywg hmo ntawd mus. Aib Twm kuj yog ib tug neeg uas tsis txaj muag, nws mus txog ntua xwb txawm hais tias nws twb tsis paub hais tias yuav ua li cas los nws kuj pais tsaj zoj zeeg kuj pais nrog cov txiv neej uas nrog peb ua si paj ntawd nyob tsaj zoj zeeg ntawd. Nws kuj yog ib tug neeg uas tsis txaj muag. Txawm hais tias nws twb ua tau txhav tsawv los nws yeej tsis txaj muag, ua rau Naib zoo siab kawg. Txij li hnub ntawd los nws kuj tau mus nrog Naib lawv ua xis ntis paj. Naib tsis tau paub los dua hais tias nws muaj hluas nkauj lawm los tsis muaj, tab sis nyob hauv Naib lub siab, Naib nyiag nyiam nws lawm. Tab sis thaum mus phob ntawd nws kuj tsis yog Naib tus khub thiab, vim hais tias Naib muaj Naib ib tug khub lawm. Muaj ib hmo thaum uas lawv niaj hnub pais phob, Naib kuj mus yaum. Naib yeej pais yaum Aib Twm txhua txhua hnub txhua txhua hmo. Muaj ib hmo ces Naib txawm mus yaum Aib Twm, hnov Aib Twm nrog Aib Twm ib tug hluas nkauj tham tham, tab sis Naib kuj tsis paub hais tias yog Aib Twm tus hluas nkauj los tsis yog, tab sis hnov Aib Twm tham tham xov tooj pem qaum tsev. Ces Naib kuj tsis xav pais luam kuas thiab, tab sis nyob hauv Naib lub siab yeej chim siab twj ywm hais tias, eb, ntshe nws muaj hluas nkauj lawm pob. Ces Naib thiaj tig rov qab los tsis yaum lawm. Ib chim Naib thiaj hais rau Naib tus niam hluas hais tias, koj mus hais Aib Twm es Aib Twm nrog nej mus phob ua ntej os, kuv tseem ua viaj npab ne, kuv ua viaj npab tag kuv mam li tuaj. Ces Naib tus niam hluas kuj mus yaum Aib Twm, lawv kuj mus phob phob lawm ces twb ntev tsawv lawm os. Naib ua viaj npab tag Naib mam li pais pem Aib Twm lawv, mam li pais phob ces pais phob li ib thib ob thib ntawd xwb lawv twb rov qab los lawm. Ces Aib Twm txawm nug Naib hais tias, ua cas hmo no tsis pom koj tuaj yaum kuv lawm os? Ces kuv txawm hais tias, o, twb yog kuv tseem ua viaj npab ne kuv thiaj li tsis tau tuaj yaum koj. Tab sis qhov tseeb tiag hauv Naib lub siab twb chim chim siab lawm os Aib Twm, koj tsis paub. Dhau ntawd los muaj ib hnub lawv mus phob phob tag ces lawv mus xyaum phob rau nom saib tag ces kuj tsis tau txog thaum uas lawv yuav phob tiag tiag thiab. Lawv mus phob phob rau nom saib tag ces lawv cov ib pab phooj ywg ntawd ho xav hais tias, ub, peb twb phob tag lawm, peb twb hnav khaub ncaws zoo zoo nkauj, teeb tuas zoo zoo nkauj li no, peb mus ua si tom lawv lub pham dej tod, peb mus thaij duab ua si tod yom. Lawv sawv daws txawm sib yaum mus ua si tod, mus thaij duab tod.